Okay, Dr. Katia. Yes. Tell us what you're studying. Dis-nous qu'ils sont habitués. Medicine. Medicine? Medicine, yeah. Yes, and what year are you in medicine? Et pourquoi ça? Et combien de temps gagne? Moi, j'ai 6 ans et je fais internat l'année. Now she is intern. She's on the 6th year. The 6th year. Yeah. And when will you be a real live doctor? Et qui l'a appelé nos frères docteur même premier? Après internat, je suppose graduer en mars si Dieu veut. Mars 2020. Okay. After being interning on March 2020, she will be graduating. March 20th. Yeah. Next year. Yeah. Next year. Yeah. I need the date of that. I need to know when. Il dit il attend même qu'on et date là. Okay. Okay, she cannot really give you the exact date, you know. Yeah, but when it gets closer. Okay, les va pas pousser de graduation pour faire connaître. Dire que tout c'est un consensus entre université et promotion et toute promotion. Toute promotion. Promotion année, c'est un consensus qui vient entre promotion. En place consensus là qui m'a dégagé. C'est-à-dire, c'est un consentement de Timoun, parce que les Timoun qui ne pas choisir graduer. Donc, promotion qui sorti avant, ils ne pas graduer. Oh. Ils juste sorti, il a le fait social, il a fini. Parce qu'ils n'ont pas décidé de graduer vu quantité d'argent l'université a demandé pour graduer. Tout ça. Parce que c'est-à-dire, c'est Timoun qui n'a pas décidé, est-ce qu'en fonction de quantité de problèmes, il a gradué. You know, for the graduation, they always ask an amount. And sometimes some of the students, by having economic problem to find the amounts that was requested, so sometimes they don't graduate. That's the reason why she cannot give you an exact time. Yeah. Okay, yeah. I get it. Okay. Yeah. All right. So you're doing your residency now, It's good or internship, I think. No, how do you say it? Look, résidence en c'est celui qui est internat. Non, résidence c'est une spécialité, l'offre une spécialité. Okay. Là, je fais internat pour l'État qui évalue est-ce que vraiment tu apprends Okay. pour le cabam diplôme. Ça m'a travaillé pour l'État, pour l'État cabam diplôme. Okay. Du 7e année. Okay. What she's doing now, she's interning, right? Uh-huh. But the interning is a period of time when she's working for the government, for the states, having, the state is giving her an evaluation to see if she has studied good, to give her the diploma. I see. Yeah. I see. Okay. And do you have a specialty, or is it just general medicine? Est-ce que vous avez une spécialité dans soit fait dans l'internat ou bien c'est médecine générale là? Médecine générale, c'est après internat, on va le faire social, 7e année, c'est après 7e année, on va faire spécialité. Okay. Now she's doing general medicine, but after interning, she will. Next year, she will have a specialty. Okay. Yeah. Do you know what specialty you'll have? Yes, I love. You're doing good. Pédiatrie, chirurgie pédiatrie. Oh, somebody. Surgeon, pediatric Surgery. Surgery. Yeah. Pediatric. Pediatrics. Yes. Yeah. Children. Yes. Babies. Yeah. Yes. I love the babies and I love the surgery. Okay. And NAD and another country at Cuba, I was on information at Cuba. We can do the surgeon pediatric. It's on specialty 5 years. After the generalist, after the 7th year, Right. you will be pressed 5 year ago. Yes. So 5 years Again, after. again. Yeah. Oh my Yes. gosh. Yes. To will become a specialist on surgeon pediatric. I see. Okay. So, what kind of things are you doing in your residency? What No. in your internship? Yes. Yeah. Dire que normalement en tant qu'interne, yo essaie de mettre en réalité l'hôpital. So when you're interning into the hospital, they're trying to make you see the reality, of what
an hospital is Ou gen responsabilité normale. you have responsibility, Par exemple, un patient gen, you have patients to take care of. bien sûr, pour prendre soin, faut connaître si patient est venu, qui problème li gen. You have to know, you have to be aware Faut bien connaître problème. if a patient came, you have to know the problem of the patient. Ou consulter patient too. Bien sûr. You make consultation of the patients. Ou fait d'abord on fait évaluation pour contour et puis supérieur médecin de service qui vient spécialisé ou fait par demain qui sort jeune et puis là le corriger ensemble avant. Okay, so you make an evaluation of the patient, and then your superior, I mean the real doctor, you make your own evaluation on the patient, and then you bring it to the real doctor, and the real doctor evaluate now what you have done, if the right was good. Yeah. Yeah. Si gen correction, côté correction et pas ça jusqu'à ce que soit li mouri ou du moins li fini suivre traitement pour la caille li sous contrôle. And if there was something wrong, the real doctor bring a correction, okay? And the patient that you've been treating, you will have to treat to be the responsible of the treatment of this patient until the patient, get better and go home. I see. C'est-à-dire c'est comme ça, c'est mettre au métro comme si pour faire sentir que qu'on n'y a pas de question d'étudier l'école encore, mais ou vient plus en face de responsabilité ou un sens de responsabilité. Now they trying to give you, a sense of responsibility, to make you realize now you're not a student anymore. Now you're a doctor. You're about to be a doctor. You have to know how to face the reality Mais of medicine. il y a des formations que vous faites. Qu'on a plus suivre cours certes, mais c'est en forme de conférence. So they give you information in conference. Yeah. Donc nous faisons les deux à la fois, nous We do both at the same time. I work and I study. I see. Okay. It's the intern I need. Yeah. So, is there something happening in April? Is something special happening in April? Assim como é especial que eu passo na avril. Sorry about the camera shaking. Dis oui, ça va être très très spécial. Oh yeah, there's something really special to her. Parce que après me quitter, j'étais séparé à parents pour venir faire internat là. After being, separated from my parents, to come to the school here, Son belle occasion pour me tout séparer avec eux net. it's a great occasion for me to be separated from them. Definitely. Parce que moi qui te vivre réalité loin Because definitely, I already, been in the reality. donc m'a plus ou moins adapté pour me vivre réalité avec eux man pour nous aller commencer construire foyer nous faire projet nous ensemble pour commencer construire vie nous. And I will take, I will take, example from my parents, to make sure I build my relationship, with Herman, to have a family with them, and to know how we're gonna make it happen. Je me sens content parce que vu avec toutes les difficultés que je connais dans la famille, moi, je vais vivre. Mais comme si commencer à vivre réalité, c'était toujours rêve moi de vivre réalité, mariage là de jeune. Et parents étaient mariés, right? Non, je ne vais pas marier. Donc je grandis seule, ça a été un petit peu manqué. Okay, so my parents were not married, and I raised a little bit, alone, and I always have in mind how would life be when you marry with somebody. So that was one of my dreams, and now I know soon I'm gonna make that dream realize, become the reality, and I'm excited, to marry you. Dis-moi des fois réflexion tout, je suis convaincu un peu libre parce que je vis loin par an et je peux faire ça pendant 2 ans. Parce que dans l'hôpital là, dès que il y a toujours recruté meilleur étudiants pour toujours qu'il y ait dans la santé. Donc j'ai un projet, je suis supposé à le faire socialement dans la province. Donc tout ça va aider à vivre un petit gens loin par an mieux. Donc tout marié pour me cette liberté à marier. So, you know that
the hospital. So they always, keep the good one, the good students, to keep, interning in the interning. So by living, a little bit far from my parents, I will have the possibility, to be with my husband, and I won't feel, as I would feel, because I would have someone beside me, and I will have the liberty, to leave. Yeah. It's an extraordinary moment for me. Mwen bien regrette que pasteur yo pas gérer à faire date pour que yo te là dans moment parce que m'te vle faire. And in my wedding, I wish you could be here because I wanted you to witness, my wedding. But I'm feels a little bit sad because you would not. Désarrangement de date. So that was a disagreement, on the date, on the date of the wedding. That was the reason why you could be. I understand. Yeah. No problem. Katia, what would you like to say to your sponsor? So time is sponsor. Comme toujours aimé di sponsor yo. As I always like to say to my sponsors. C'est toute vie m'kap gen pour remercier. So all my life I would have to say thank you to them. Nan succès m'a gen pou faire. And the success I will have. Nan fierté petit m'a gen de maman yo. And the pride that my son will have on me as mother. Chaque fois papa maman m'ont fierté de moi. And the pride that my parents feel regard me. Et puis loin à chaque fois me sauve un patient puis loin dit oh mais tu docteur t'es prend seulement. And each time I save a patient life, and when that patient come across me in the street, that patient will like, oh, she saved me. Et m'a toujours gen nan tête moi pour me dire merci à sponsor moi. And I always have in my head, in my mind, to say thank you to my sponsors. Yeah, parce que sincèrement, réellement, Sincerely parents t'apprendre mes bons médecins. Sincerely, my parents would love to have a doctor. Mais le coût en Haïti c'est extraordinaire. But it costs a lot in Haiti. Et m'a tout profiter expliquer que année ça que me penser que l'état va le payer non. And I will take advantage to tell you what I'm going to tell you, because this year the government will pay me. Même si sorti l'argent. Even though it's not a big money. Mais but ça pas empêcher que nous faisons pile dépenses. Mais c'est avec l'argent sponsor. Par exemple, pour me payer là, c'est comme l'école là, pour me payer là. Okay. With the little money that the government is paying me, so I would have to pay more to the fees that I have to pay. Environ 6 fois même de comme l'état bancaire a coûté manière. Because five times, the amount the government will pay me. So the year costs more 5 times the I understand. the house. That Manger chaque semaine beaucoup. The food, weekly. Fees weekly. And now I'm on my 5 months, and the government hasn't paid me yet. C'est-à-dire tout ça, c'est des raisons pour que nous devons arriver dans 6e année, mais pas de continuer. So those are reasons. So perhaps I could reach on my 6th year and I could continue. Parce que tout dépense ça, yo pas. Because all those spent, Yo juste connaît en Haïti mentalité c'est que dès que tu rentres dans médecine c'est que pas capable. The mentality, the reality of Haiti. So soon as they got it in mind, soon as a parents, soon as a student is learning medicine, they think that their parents are able, Mais peut-être que parents avec sponsor yo pour parents yo incapacité parents yo couvrir avec sponsor yo. And what my parents couldn't do for me, the sponsors did it for me.
Et m'a bien pour toujours dire, continuez. And I will tell them to Nous sommes que continue. gain l'autre espoir tant que moi qui a besoin. And I'm sure out there are more, I mean, helpless, young as I was, that are there, expecting on someone to help them, to prepare their future. You are awesome. You are awesome. Merci. Either my curls get better. Yeah. No, for much, but You can turn that off. Ask her if Patrick was her mentor. Ask her if Pat- eu gosto de mancher tudo para dar. Ou tá, eu manche deixa? Tá, é só manche deixa de mate. É só manche deixa de mate. Mr. Darrell has a question. His question is, who is a big mentor for you in your life? Who is a big... Que ficou o time eu fui na lava. Non, qui est-ce qui te pique? Mais Tom, tu vas te dire? Nah. Qui ça? Ruby, Who is the big man? Who was a big mentor in her life? mentor. Ah, okay, yeah, was. Pique bon mentor, moi, dans la vie, m'te retrouvé mentor ça. M'te trouvé le mentor. Mais au final, je pas bien gardé, c'est le que était mentor, moi. Patrick. Patrick. Même, She said, on m'a dit que I found the biggest, I could call that a mentor, okay, a tutor. I found him, kind of late, Là, me connaît que c'est but when he passed away, that's when I realized that he was my tutor, my mentor, and he was Mr. Patrick. Là, t'es là, m'pas connaître ça. When he was alive, living with me, Mais c'est pas dans I didn't realize that it was, but when he passed away, Mais c'est pas dans le mourir, m'a essayé d'utiliser des phrases, When des it- attitudes que je connais. when he passed away, I just copy, some phrase he used to say, some statement he used to say, and somehow he used to behave himself. Et c'est là ça me parle vraiment que vraiment pas grand monde qui pas mon mentor. And that's the reason why. That's when I realized that no one on earth hasn't have a biggest mentor as I had. Et ça t'a pas c'est rapprocher de madame ni parce que j'aime gon lien. That was lead me to be closer to his wife, C'est pas de faire mes erreurs là, c'est le madame ni fin mourir. because I didn't want to make the same mistake I made with Mr. Patrick, with his wife, to realize that after she passed away, to realize that she was a mentor to me. Yeah. Yeah. You said that you remember a phrase or an expression that he used to say. Yeah. Can you think of an example? Une phrase que chaque jour, me demande pour me toujours gagner la vie parce que toute réalité vie définie sous lui. Something he used to state, and I asked the Lord, to keep it in my mind, until I die, because this phrase, I found, my whole life, through this phrase. C'est si un monde concentre à travail pour famille. If someone is dedicating himself to work for yourself and your family, Pour raton parti dans mission. you miss a part from your mission. C'est une phrase pasteur Patrick qui marque mon pile. It's one of the phrase that he used to state, Il était to say, basé sur une réalité, il pas doit exister pour seulement lui-même ak famille. because the basis of that is that someone cannot be exist only for his family and for himself. Et il était non seulement remet 10 phrases là, il quitte souvenir là.
he didn't only say it just for say it, but he died, but his vision continued.